Deithor Prayer Center karlitang Kave Teronpi pirthe pen kache-o tekang. Chingrum nang, chethan nang, chingthur nang pu athepi NC CEM Public Interaction Amei Nilip along kepadopon. Lakhai 25 keparlo Borpung Tarapung arat nonpu ta kesung kachetong pen jok un-e pin anlang. Deithor Prayer Center karlitang Kave Teronpi pirthe pen kache-o tekang. Lasonsi Thangthang niphai 7, 2025 arni lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Deithor Prayer Center karlitang Kave Teronpi bangso pirthe pen kache-o tekang. Karlitang Kave Teronpi aphrang ke aron barim adhorom si kedo. 2003 aningkan pen Christian adhorom si baptisma endunlo. Lake Deithor Baptist Church Mondoli alongsi members dodunlo. Baptisma endet pen aphi Jisu Khristo alangli ok along chepa-oksi ningkan 22 an healing asai ta klemponlo. Pirthe a-ok keso ke-un-e, keso langno sakuri bakuri chohang pen chenglo, penang an rat atum aphan raplo. Lapen rat atum ta heloving heloving pen anta keso nangchelang vangrinti. Lapen karlitang Kave Teronpi kidney keso cholonglok ajok Guwahati an keso ponlo. Lapen penang an se chelang ponbomlo. Sitame keso kebatpik ajok Thangthang niphai 7, 2025 arni kangsam porphai 6 ra achitim apor ahut bangso pirthe pen che-o tekang nangkoklo. Karlitang Kave Teronpi ke asomar bangkethom do, pinso inut, arloso banghini, arlosomar atum ke achor chiri-etlo. Lasi lason arnam pen ahirjume kelong abangpi bangso pirthe pen che-o tekang bup ke rat atum aphan kanahok thepik khangjanglo pusi havar arat atum pen chethan ponrinti. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Chingrum nang, chethan nang, chingthur nang pu athepi NC CEM Public Interaction Amei Nilip along kepadopon. Thangthang niphai 7 Bhomta arni lakhai 25 Nilip constituency Chokihola Veterinary adung along Karbi Anglong Autonomous Council KAAC pen Chingrum nang, chethan nang, chingthur nang pu athepi NC CEM Public Interaction Amei kepadopon. Labangso amei lake jasemet rat atum pen kachingki chethan lam kachepachoiji aphansi KAAC pen pathikponlo. Karbi Anglong arlo long 26 do, laso angbong constituency 10 along sitame rat pen kachingki kachethan amei padobom. Vangbomsi Nilip constituency along sitame labangso rat atum pen kachingki kachethan amei pemansi Nilip along kopipi kachingthur amo nangleloma lapen kopipisi Nilip arat kedo kesung pen kejok thekjima alam haihui chethan chimumpon. Lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong pen Nilip arat aphan longle patta kipiponji aphan tovar, melang, keso ke-un-e, se kachelang ahem, sub center pen chenglok ason ason kedo kesung pen kepajokji Nilip ahavar aphan kapachingthurji aphan lamchak chipitekang. Nilip Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. atum pinpur aron nangkepi. Lahai aputhak kapachunji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council, CEM cheklok, EM kedo-an, MAC kedo-an lapen ke secretary lapen officers kedo-an ta dak vang pensi la rat atum la nangkachiningri ateng pen kapachunji aphansi nelitum bor-iponpo. Laso aphansi lam kachepechoi amei si kebipon, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake kethikpon. Lake political party amei kali, labangke lam kachepechoi lapen kachingki kachethan pen kosonsi sai angdeng kedo-an kesung keduk a, kesung asai angdeng an kapachunponji ma, laso aphuthaksi rat pen kachepechoi. Chopo bo. Sir, la Josendet Nilip along kehang ason dopiklo seta la degree college abang non amat avelang laso. Degree college abangke menmen ke pi-un-e seta men itum state government pen chingki chethan tame labangke bo piju pen diktiklo. La menmen ke the dak college abangke Duarbagori ta do, lapen ke Deopani ta do, lasi ako Bokajan ta do. Lasi along tin MAC constituency ke pipe all Assam tame MLA, LA constituency tin ke hadak te college ave. Lasi mo chingki chingki pen mo chundet pulongdet la meyong chotlo keklemponji aphan kaita nelitum ke Team Karbi Anglong ke ninghangpiklo. Lapen kapachunji aphan ta ninghang seta state government pen nangchekroidun nanglang. Lalu pulongte nelitum abar side te biponji aphan bor-iponpo. Oh, sir, Koilamati pen Phangcherop la, kele tovar pen dolong. Tovar pen ne lahai aputhak ta pinpur alo dolo, lapen nelitum ke-un an ke keklemponji aphan bor-iponpo. The Karbi Anglong ke nangtum ta along ahiri area thepik. Goa ke itum pen ke phan kethom lang ne ilitum kethe. Sikkim pen ilitum phan ni lang kethe. Lapen Tripura pen ilitum thechet lang. Lasi lahai pen pangbarlo pulongte ilitum abangke state kalilang. Lasi ilitum abangke dak tangka poisa kadure ajoine pensi. Seta un an ke klemponbomlo, lapen bor-iponbomlo. Lasi nelitum kaprek kaprek scheme central government, state government pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council pen apatir piponsi lahai asai angdeng ta keklemponji aphan bor-iponpo. Sir, hijutsi la Nilip Press Club atum la mo pen memorandum ma? La memorandum apor ke mohat nangtum dolo la nelitum kipi keklemponji aphan bor-iponpo. Tangte sir, Nilip along pipi hi nangli pen mane chotiki chotik amu kedeng ponpo sir dak. La pinpur alo nangpilo, laso pinpur alo nangpi ateng pen aphrang tame neli lamchak pilo, dak mama theso, dak theso me-o, theso aklim nangji pulo, dak local MAC a-list nangpi ateng pen bang 8000 a-family atum aphan theso aklim akejoi pen pipon. Lasi non tame ladak kachotiki atum pen kenangsot aklim kenangji pulongte akejoi pen council pen kipiponji aphan dengpon. Choko. 80 crores atangka nelitum aphan, je la current bill le tin ahem kapele achi aphan nelitum van-iklo lata central government pen, lapen akejoi pensi nangtum aphan current tame nelitum long-ikpo don nanglitum. Don nangli atum. Ilitum dak asai angdeng le ta to chingki chethan tangte chunji. Pini ahok lo mahet Dhiren Ingti akai ningjelo. Borpung Tarapung kedam ahot. Nelitum itum dopik aphrang kedamji pulo. Kedamji abang pi pulo ladak nelitum. Mane aphan kaboikut damji le kedamji kali. Mane aphan kasorsa damji kedamji kali. Seta Borpung Tarapung atum tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, school pen chenglok, me lang kelongle tin kosonsi keklemponji thekji ma pu SP, DC pen chenglok. Halaso ahot District Commissioner ta nangdun, lapen ke SP ta nangdun, lapen CRPF ta nangdun, Principal Secretary pen chenglok, Secretary lapen dok MLA, lapen ke dak local MLA lo, lapen Lasonsi, lakha 25 keparlo Borpung Tarapung arat nonpu ta kesung kachetong pen jok un-e pin anlang. Sonsi, keso ke-un-e kacheponji aphan osomar lo kecharli ahem, tovar melang lapen sorkar pen akerap kelelenei pulote Borpung Tarapung along ta chethan dam me. Keso ke-un-e pen penang an arat atum tovar kaheno pen ajok tovar ebeng pen apran kedam nang atum ta dolo. Lasonthotsi pinongve tovar kaheno pen ajok hem konglong heno nanglo pusi than. Tangte pherangke athengno kaningjepon alamthe pen le arjupon ik sinang. Nilip Borpung pen nelitum apherangke Longram Hanse nangkelo birta, News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Lo. Non Chokihola pen vanglo. Te nelitum abang Borpung an gari heno et pen ajok ako. Ikeng pen vangbomlo ta un-edetlo. Si ako kaprek gari chehang thusi nelitum ako non dak nangli hem nangli rong pen non bang bar thupo. Lasi nelitum bang pini lapu choli humni gari henodak lo non Dolamara setame ihum gari henodak hapu ta monit chingthum dam nanglang nelitum non. Oh, non Rongphar rong si. Tangte setame lapu ke. Ave labang ke. Ave. Phone met pen si vanglonglo. Gari la hem konglong mukha ta thang kasiksak ke ave ma. Sodak an kave. Thedak Borpung an nangkele an bang te nelitum gari heno-etlo. Lasi ako kaprek si chehang thu nanglo. Oh. La Dolamara gari dak Tarapung an vanglo la masi nelitum purilok mai chingki thanlo. Si non hanglo lasi vanglo. Tangte nanglitum to dap dap prang si dam. To dap dap. To dap si barlo. Tangte ante nanglitum Lower bang ma Upper bang? Upper Tarapung PS. Oh. Tangte nanglitum la kedun pen. Ke la kadokave PSY along kedo-an member atum pen, kedo-an arat, Tarapung arat, Upper Lower chingrumpet pen nelitum chingrum si dunlo. Lake pini isi amei pilo. Lasi laso amei along kedun ke lalo nelitum akeduk kesung Tarapung along kadokave akadure dolang keduk kesung lahai aputhak kadokave CM atum pen kadokave kachingki kachethan amei along laso along kachetongdun ke la kadokave kachethan kachimumdun kachingkidunji aphansi nelitum dunlo. Lasi la nelitum along ilitum along tovar seme non amat avelang. Nangplengplelang, nangbonaibomlo, setame non amat nangplengplelang. Lasi lahai nangkele kepetang pemeji aphan lapen hospital lapen ME school heihui seme kave dolang. Lasi lahai memorandum kepidunlo. So dak bang tame gari kehenodak pen jok podunde chetlang. Lasi penang an atum chingki than longlo. Tame to dap ta gari henodak si nelitum ke to dap ta kaprek agari si ponnanglo. Ako non achiru hus tame non apor ajo baji 1 anlo jo. Tame nelitum hem chelelelang. Ako non neli dak Tarapung lerok pen ako puthot ha Dolamara tovar na seme ako gari ponsi nelitum chingthum thu nanglang. Hapu tame hum henodaklo. Oh. Lasi penang an arat atum keduk kesung nangchetongdun nanglo seme methang arlok aphan chematha. Lasi kadokave nangkedun arat atum aphan seme ning chingduklo. Alangtum akabor-i along kachepaduk along arnam hirjume pidun nang lapen rat aphan kematha, arlok aphan kematha pen nangcherap chetongdunlo party along setame. Lasi alanglitum thangnat akesung, akeduk kesung seme chematha, chepatemo mesi la kadokave chepaduk thorlo. Si non seme hem chele baji 2 baji 3 ante ke nelitum hem chelelelo setame nelitum lapusi methang arlok aphan chematha pen jok si setame, Kalanglo. Ahoklo bang kadokave nangtum akeduk kesung seme nangchethan non. Lapen chepachini seroi nang pu nanghanglo. Solong chetongdunlo. Lasi kadokave alangtum seme chechak tik. Mane jo nelitum ahok alam tovar kaheno gari kaheno pen ason sana ko bang gari henodaklo anke kosonlo. Nelitum sami ta lele sadu ta lele poja luji. Oh, non nangpangno bang konat pen bang ne? Nelitum ke kepangno bang Sukla penlo, ke keli nang Tarapung Upper Tarapung. Oh. Tangte la Chokihola kopi ajoine hina tum dam nelitum ne? CM a-program lo meeting kedo. Oh, oh. CM program. Nangtum bang ke komat aso bang ne? Nelitum Bijoy Tokbi aso. Oh. Upper Tarapung. Oh, sorry.